Welcome to the leading site news. Dongmukak along hacha kekan padopon. Hacha kekan ta isi arong aje bonta lake lukhi lome aphan karcho pu athepi enpon pen Tekelangjun ajutang havar amei atum pen patirpi ponsi Arkoi niphai 18 arni Dongmukak havar kaprek kaprek adim hacha kekanpon. Lasonsi adap porphai 11 apor pen Dongmukak Forest IB along kanpon. Lapen adunthu PWD office along kanpon lapen aphi Dongmukak Municipal Board atum pen Tourism Lodge IB athengno along kanpon. Bangso kekanpon along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman akehai Raju Tisso chetongdun. Lapen Dongmukak Municipal Board Chairman Prahlad Timung, lapen Dongmukak Municipal Board Ward Commissioner atum chetongdun renti. Lasonsi hacha kekan arong aje alir acham pen ning arong chipi ponsi ingsamjin pen pachunpon. Havar kehat pen Longbamon Rongphar report, The Leading Site News. Chengsi abang ke Tekelangjun Zone Agricultural Society President lapen ke Secretary. President ke Torun Karo lapen ke Secretary ke alanglitum aphan choro vek, te ladak kacherapdun Municipal Board Chairman ke Roland Timung, Vice Chairman ke Tema alanglitum ahin pen patirpisi jointly jalan pen patirpisi jaga kan pini chun pame pen kador beta sini dun. Laso ajoine lalo la chengsi lang pusi nelihin pen kechinidam ladak lapuson town angbong ajaga kan kepadopon. Laso ajaga kan abang ke pun pulotangte arong tin. Ya, akekan abang donai ma. Itu festival abang ke arong tin klem nai ma. Lapen ta klem bom lapuson ta banghini kethan. Awa ke miolo, si jutang lo, si itum identity lo, itum identity kadokave chini jutang. Jutang lo, jutang. La klem nai. Te miolo pini ladak kadokave kaprek kaprek akhei atum anta khedun lo, mane Karbi atum ta lapuson mane sok sang rim det tadi. Pini ve ladak kekan Dongmukak along kekan pon along komatsi choro atum ma lapen te ko-an arong do? Nelitum mate Tekelangjun Jutang Havar Amei ahin pen kekan alir dingthrui pen nangkan bomsi vangbom. Aningkan ningkan ta laso nangchunsi nangkan bomlo. Kechengsi Nangkekan ke pining pen ningkan phli aphrang Samtaro arong si kanlo. La halaso kekan ahut neli hem si kanlo. Adunthu Gobin Rongpi arong lok batai hini lo ningkan isi pen ephong nangkanlo. Lapen thu kechengpon ke labangso ke Rasinja Aklam si chekanlo. Tiripi Amei KCS ahin pen kepingkhat ateng pen itum kroidunsi aningkan ningkan achai kan ajutang nelitum angthum pachini pin pen pini an Dokmoka ahithi angbong ta nangkanlo. Si pini kekancheng abang ke Rasinja Aklam si chekanlo. Labangso pen aphi abang ke ladak forest office along kanlo. Lapen thu abang ke PWD office along kanlo. La non bayi therok nangkechok ahut an abang ke dak Dokmoka Municipal Board atum ajakan nang pu alamthe pen nelitum ta pachetonsi labangso achai kan pinongve nangbor-isi vanglo. Ladak pinongve Dokmoka ahithi angbong along achai kan ahut la rat atum ko-an nangchetongdun do, lapen ko-an kelang ning cheparong lason chetheklong nangchong kui ma, kali ma son. Achai kan aputhak abang ke nangchetongdunlo, itum kadokave korte ingjir atum aphan an kechehang sitame ahok tema kelang jun jutang havar amei ke methang asok puru ave. Ajoine inut banghini suse kadokave aning sam-et kelang jun jutang apharman keklem pu aning sam-et si lahaihui ajakong nangpidunsi itum penang an abang pu abang chepangrumlo. Kekan kelun aputhak aning nangpathedun abang pu ladak do-olo. Asongtin aphan neli pajunu damde, athe nangkacherapdun dopik, Karbi Employees Association pen chenglok, ladak Municipal Board sitame nangcherapdunlo. Anparke ladak organization do-an sitame itum aphan nangcherap nangchetongdun do. Lapuson ajakong pensi itum te kelang jun jun kerenglo, lapen pini ta achai kan program. English pen program pulo, achai kan ajai meng itum nangcheng longlo. Tangte ko-an, pini ko-an muluk chetong, nangtum laso ekan alo, langdun atum. Nelitum ketheklong ateng pulote suri hini sose amuluk si dak chetong. Lasi nelitum ta ning arongpiklo, nelitum aphan nangkehangpi, labangso amuluk, lapu-an abang pu bangphi kachetong, sarlar kethe keding, manpeng, thedung thedung Karbi Anglong pen kachari abang pu bangphi atum, chairman pen chenglok, atoi ani kechevan, la-an nangpangrumpi ke dak Municipal Board a chairman pen chenglok ladak commissioner atum do-anlo. Lasi alangtum aphan ta nelitum ahin pen kachoro, lakha un-epi la kachoro pajirlo. Tangte kevangji aningkan ta lason. Kevangji aningkan sitame nelitum ke methang ajutang apot. Kevangji aning